Asikhangelenini ke namhlanje isindebele sethu ku grade 3 sihlala sikhangela kakhulu ulimi indaba izikhathi eziningi ulimi kokuphela yilo esilusebenzisa insuku zonke nxa sikhuluma isindebele sisebenzisa ulimi yikho izikhathi eziningi nxa sifunda sithi lokhu lulimi ulimi bese siba lokufunda inlimi nxa sezinengi sezi inlimi ezitshiyeneyo njengoba nje namhlanje ulimi sizakhangela kakhulu izifaniso zinjalo lazo lulimi ulimi kulungileke Emel siyakwemukela Mel nxa sikhangele izifaniso siyafanisa ukufanisa ngathi ngamabala kumbe ngithi izinto ezihambelanayo loba zingasoze zibe njalo kodwa siyathi kuyafanana ake nginike isibonelo sezifaniso lezi okunye kungaba izaga okunye kube yizitsho nxa sisebenzisa izifaniso lezi kuba yizaga kumbe izitsho kambe ukhona yini onganitshela phakathi kwenu isaga kumbe isitsho asikhumbulayo akungitshela isaga into okuthiwa isaga osikhumbulayo nje isaga mbani ongasitshela isaga into okuthiwa yisaga alizazi isaga esisodwa osicabangayo ntshela nje isaga esisodwa osikhumbulayo Thadiwa isaga esisodwa isaga into okuthiwa yisaga akulisaga osaziyo Khanyiso Mel akungitshele isaga Mel osikhumbulayo noma isiphi osikhumbulayo isaga akula Mel awukhumbuli noma sisinye siyakwemukela ngoba nongenileyo Michelle Branfield siyakwemukela sabona unjani siyaphila kuhle sesiqalisile isifundo sesiqalisile Michelle kade ubusuye ngapha hayi Michelle No, they left me in my country. kulungileke asiqhubeke nini besikhuluma ngezaga Michelle ulesaga osicabangayo isaga
Noma sithiwani Michelle. Into kuthiwa yisaga. Michelle. Akusitshele Michelle. Isaga. Nxa sikhuluma ngesaga. Sikhona Michelle osikhumbulayo. Unmute Michelle usitshele. Unmute. Uwe wathi choko. Ancho. Kuhle lakho isitsho kuhle kakhulu. Omunye ke ongasitshela ongasitsho isaga asicabangayo. Yebo Mel. Unmute Mela soke sikuzwe. Khuluma. Umnyama chu. Ye. Yizifaniso lazo zonezo. Yizifaniso. Isaga sithi umthwentwe uhlaba usamila. Sake sisizwe isakhe sinjalo. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Siyake sikuzwe. Siyabe sikuzwe. Ngoba nabake basizwe izakhe ezinjengazonezo. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Michelle uyakukuzwe? Awazusizwe isaga inkulumo ezikileyo. Ethi umthwentwe uhlaba usamila. Nick, uyawusizwa isakhe sinjalo? Nick, uyakusizwe? Umthwentwe uhlaba usamila. Nick, uyakusizwe? Nick ngikhuluma lawe, awungizwa? Uya unmute ubusukhuluma. Unmute. Ngoba ungakhuluma kuvaliwe asoza ke sikuzwe. Kulungileke. Namuhla ngithe asikhangele nini izifaniso. Nanzi izifaniso engizibhalileyo. La ngamabala esizawafanisa. Mbano ngambalele lokuqala. Number 1. Lithi 1. Lele lokuqala. Phakamisa isandla nguqambe. Phakamisa isandla. Yebo Sikhanyiso unmute. Embu. Embu. Ye. Ngemvu. Ngemvu. Kuthiwani la railing. Railing. Unmute ubale railing. La. Kien. Unmute. Vala. Vala leli vala. Ukien. Unmute asikuzwa lele libhalwe ngeblue leli. Unmute ubale. Vala ke kuthiwani?
Lahle. La, le, number 1. Number 1, uthiwani? Zama ukulibala. Kulungile-ke. Elilandelayo, number 2, mbani owasibalela? Yebo, Michelle? Michelle. Lahle. Ye, lahle. Ilahle. Umlilo angithi siyawubasa. Umlilo singawubasa lamalahle. Yilo leli ilahle esikhuluma ngalo. Ilahle. Number 3. Number 3. Mbani owasibalela? Tatiwa. Unmute. Asoke sikuzwe. Ye, nyoka. Inyoka. Angitsho. Inyoka siyayazi sonke inyoka siyayisaba inyoka. Kodwa inyoka inyamazana ehamba ngesisu. Number 4. Mbani ohambalela? Number 4. Brandfield. Balala. Zam. La. Number 4. Bala sibo. Ibala lokuqala leli kuthiwani? Lithiwani Kien. Yes. Lizame Kien. Good. Silwane. Kuthiwani? Silwane. Very good boy. A very good boy. Yes. Silwane. Kuyini silwane? Mbani wazohanjela, kuyini isilwane? Isilwane. Yebo, Michelle? Isilwane inyamazana esiyesabayo sonke la. Yeah. Very good. Yayisaba. Isilwane singangena khona ngapho sifike sithi sefikile abantu benzani? Bayagijima. Number 5. Number 5. Raylin, ungaphi Raylin? Raylin? Akusibalele lawo. Raylin? Zama ukubala Raylin. Raylin ngaphi? Raylin? Where is Raylin? Ukhona. Gabale. Gabale. Mtshele nabali. Balu number 5, Raylin. Khipha ingwane ekhanda. Khipha ingwane Raylin ekhanda. Bala-ke. Bala nanti bala. Bala. Hailey. Kien. Umbalele Kien. Kien. Mpisi. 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 Very good. Mpisi. Ungaphi kabali? Raylin. Bala sekubalele uKien. Bala Raylin. Ungaphi kanti angimboni? Ungaphi Kien? Ungaphi Raylin? Kien? Ungaphi Raylin? Nangu bala. Bala Raylin. Bala utheni uKien la? Ukutshelile bala.
Vala phela. Vala Raylin. Leli. Kulungileke asiqhubekeni. Le number 6. Mel, number 6. Mel. Unmute Mel, kathi kwenze njani namuhla? Yeah. Ye, njengomvundla. Siyawazi umvundla. Umvundla. Kuyini umvundla? Tatiwa, kuyini umvundla? Umvundla? Yebo Michelle. Mama, Kuyini umvundla Michelle? ufunda inyamazana ehlakaniphileyo. Ehlakaniphe kakhulu. Umvundla uhlakaniphile. Ekucineni? Asibale sekucineni. Lithiwani. Leli. Lithiwani. Nick. Nick. Nick, valaleli bala. Nick, unmute Nick. Nanti. Ingulube. Ngulube. Ngulube. Kuyini ingulube? Kuyini ingulube? Siyazi ingulube. Ngulube. Ingulube. Kien. Kuyini ingulube? Kien. Uyangizwa? Michelle, ingulube kuyini? Kuyini ingulube? Pigi ngesikhiwa ngithi. Sithi kuyini? Pigi. Pigi. Angitsho kien. Pigi. Ngizalinika ke isikhathi amabala la ngithe lamabala yizifaniso. Siyafanisa la. Nxa sikhetha la singathi uyise umnyama njenge yiliphi ibala eliyaqondana lapha. Umnyama njengani ibala lakhona silikhetheni lapha. Uyise umnyama njenge kuyini okumnyama. Yebo mem? Ilahle. Yes, very good. Uyise umnyama njenge lahle. Udadewabo uthule njenge umuntu othuleyo. Simfanisa la yiphi inyamazana. Uthule njenge uyakhetha la njengayiphi inyamazana ukuthi uyithule. Uthule njenge yebo Michelle. Uthule njengempisi. Hayi good wena uyazama, very good girl, uyazama. Hayi khona impisi. Yebo Mel. Njengani? Njengemvu. Very good. Imvu yiyo inyamazana ethuleyo. Unina ulivila njenge yiphi inyamazana ukuthi uyilivila la? Lazy ilivila. Lazy yiphi? Inyamazana elivila yenza ilutho ayihambi itshona ilele. Yiphi inyamazana yakhona?
Unina ulivila Njengani Michelle? Yebo Michelle. unina njenengulube. Hayi khona siyengulube. Yiphi la? Isiyo Michelle uyazama? Yiphi? Kian. Yiphi inyamazana la? Choose Kian. Kian. Yiphi Kian? Choose. Choose. Kulezi. Any. Yiphi? Yebo Stambur. Hayi. Unina Ulivila njengani? njengesilwane. Njengenyoka. Inyoka inyamazana ukuthi uyilivila ngoba iphonga uhuba kuphela ngesisu njengenyoka. Udade wabo ulamandla. Ulamandla njengani? Njengayiphi inyamazana elamandla? Inyamazana elamandla. Yebo Michelle. Yiphi inyamazana Amandla njengesilwane. Isilwane silamandla. Inyamazana elamandla indlovu. Lapha ngisayifakanga. Indlovu ilamandla. Isilwane sithe inyamazana enjani? Isilwane sinjani? Siyesabeka. Angithi? Isilwane siyesabeka. Omnyama yabe mnyama njengelahle. Omubi kuthiwa mubi njengani? Umuntu mubi njengani? Njengayiphi inyamazana embi? Yebo Michelle. Thathiwa. Njengempisi. Mubi njengempisi. Osikhanyiso sebephumile labo. Kiyeni network kulezi insuku iyahlupha. Kulungile ke ngizalithumela ke umsebenzi wenu. Ngizalithumela umsebenzi, ngizakhetha emabaleni, ngizalinika amabala, ngizalinika, ngilithumele umsebenzi, ngikhethe, ngigcwalisa ngamabala. Yebo. Sikhohlwe njengomvundla and ingulube. Umvundla lo. Ake ungitshele umvundla ngonjani? Akusitshele Michelle. Ake sebenzisa umvundla ngonjani? Ofana lo mvundla. Yebo Michelle. Uhlakaniphile. uMichelle uhlakaniphe njengomvundla. Isikhathi sethu asasivumeli.